Hello everybody. This is Sushri Sashmita Sahu, lecturer in mechanical engineering from Government Polytechnic Nagad. So I hope still everybody is safe, practicing all kind of safety precautions and social distancing, but still in contact with your studies. So coming to your chapter, fluid mechanics. So एबे जाके आमे fluid mechanics रे static and dynamic portion of the fluid cover कर सकचो. As in fluid जेतोले resting condition रे थिबो सेतबेले fluid रो properties कोन तारो pressure value कोन तारो energy कोन we have done that. Also जेतोले fluid टा in motion रहिबो सेतबेले fluid रो characteristics कोन आसीबो तारो energy balance तारो continuity balance ये सब हमें करिचो. Now coming to the next topic, let me introduce with an example. आम अर्थ एटमॉस्फेयर रे 70% वाटर कंटेंट रोच ताधुरु किछिटा मात्र ही आमे यूज करि परचो. डोमेस्टिक पर्पस, कमर्शियल पर्पस, इलेक्ट्रिक प्लांट, पावर प्लांट्स एथरे मोर वाटर यूसेज होउछि. तो एठी को पानी मोर सप्लाई केमती होउछि. सिमिलरली हाउस होल्ड रे जदी देखिबा मु किचन रे पानी यूज करछि, बाथरूम रे पानी यूज करछि, ड्रिंकिंग पर्पस पेंगा पानी यूज करछि. तो एठी पानी केमती सप्लाई होउछि. Once मु टैप बस खोली देली you get a flowing water. So टैप को पानी केमती जाउछि. Yes, with the usage of pipe मोरो पानी water supply को मोरो water sources को supply करूछि. So this brings us to the 6th chapter of your fluid mechanics, that is flow through pipes. So ए chapter रे we will consider the different characteristics जेतले पानी टा मोरो पाइप भितरे फ्लो करथबो, the energy losses, the different types of energy losses. So let us start with the chapter. With the course of my presentation you will be able to define pipes, classify the different types of fluid flow in pipes, describe losses while flow through pipes, identify the losses into minor losses and major losses, determine losses using Darcy-Weisbach formula and also by Chech's formula, solve numerical problems, define hydraulic gradient line and the total gradient line. So let's start. First, pipe mane kona? Well, pipes are hollow cylinders of metal, wood or any other material used for conveyance of water, gas, steam, petroleum, etc. को भी fluid को मु supply करिया पेंका pipes use करिबी. Pipes are generally circular, माने तांको cross sectional area हला circular. आउ जदि आउ को क्रॉस सेक्शन एरिया सपोज रेक्टेंगल नौची, दोज आर नॉट कॉल्ड पाइप्स, दे आर ट्यूब्स. जनरली मो पाइप से यूज करे बिकॉज द सर्कुलर क्रॉस सेक्शन कैन विथस्टैंड लार्ज प्रेशर डिफरेंस बिटवीन द इनसाइड एंड द आउटसाइड ऑफ द पाइप सो दैट किसी सिग्निफिकेंट डिस्टॉर्शन न हो. पाइप्स बीइंग कन्फाइंड विद इन अ क्लोज कंडक्ट सेठरे मोर एटमॉस्फेरिक प्रेशर प्रभाव पड़िवनी, बट देयर विल बी एन हाइड्रोलिक प्रेशर. Coming to the types of flow inside the pipe. Pipe भितर जेतले पानी मोर फ्लो करछि, ऑलरेडी मु एटा प्रीवियस चैप्टर्स रे पढी देछि. फ्लूइड फ्लो रो बहुत डिफरेंट टाइप्स थाए, लाइक यूनिफॉर्म, नॉन यूनिफॉर्म, स्टेडी, अनस्टेडी, 1, 2 और 3 डायमेंशनल. इन द फ्लो इन द पाइप मेजरली मोर फ्लूइड फ्लो रो दीटा टाइप्स रुहे, दैट इज योर लैमिनार फ्लो एंड योर टर्बुलेंट फ्लो. Already I have gone through this in the previous chapter. To refresh your memory, laminar flow hela jetole fluid ro layers goda ko as you can see gote parallelly in streamline moro fluid flow korthubo. So due to a parallel streamline tankoro intermingling kimba intermixing kichi nothibo. Kintu turbulent flow re the particles do not follow a parallel line. They move randomly in zigzag motion and they थे sufficiently mixing है जाए between the fluid particles. मो turbulent हो कि laminar flow हो जाने भी केमिति. So to understand, to calculate turbulent and laminar flow, I use Reynolds number. Reynolds number is given by Vd by nu, where V is your pipe velocity, D is your internal diameter and nu is your kinematic viscosity. आमे एटा first chapter रे पढ़िचु. Kinematic viscosity is given by mu by rho, where mu is your dynamic viscosity और rho हला तमरा density. तो जदि ए इक्वेशन रे मु न्यू जगह रे मु mu by rho पकेली, देखो इक्वेशन कौन होची? The equations become rho Vd by mu, where again एटा हला तमरा Reynolds number equation
A Reynolds number jodi RE ro value is less than 2000, then the flow is laminar. If the value is in between 2000 to 4000, the flow is transition, माने से either laminar हे परिवो किंबा turbulent हे परिवो. And when the flow is more than 4000, then the flow is your turbulent flow. So coming to your energy losses. एबे जांगे जेते भी हम पाठ पढ़ी ची in mechanical engineering आमे देखचु practical calculations और actual calculation जो दीटा dot रोची ताकू connect करे losses. None of the machines, none of the thing that is in atmospheric around रे जा होची केही भी 100% perfect नुहंती. There are some or the other losses. तो मु जेमती पूर्वरु continuity equation बाहर कर देली गोटे पॉइंट रु आउ गोटे पॉइंट तमरो मास बैलेंस रहिबो, तमरो मास फ्लो रेट समान रहिबो. बर्नौलीज इक्वेशन रे गोटे पॉइंट रु आउ गोटे पॉइंट तमरो एनर्जी कांस्टेंट रहिबो. योर प्रेशर हेड, potential head और तमरो kinetic head, it must be equal, but practically that is not possible. In actual case A point to A point आसिया भितरे there is some or the other losses. So similarly in fluid flow there are some or the other energy losses which is categorized into two types. गोटे हला तमरो minor energy losses और गोटे हला तमरो major energy losses. Minor energy losses हला fluid रो flow due to some construction of the pipe तारो जतले velocity रे changes आसीबो, then there will be some minor energy losses. But major energy losses हला due to friction जतले मोर किस्टा energy loss हे जीवो, those will go under major energy losses. तो आमे आपको details रे देखिबा. The minor energy losses, as I told you, जतले pipe रो किछिटा construction रे difference रहिला, then मोर fluid रो velocity रे changes आसी जीवो. So this minor energy losses are those which are caused on the account of change in the velocity of the flowing fluid. This can be either in the magnitude or in the direction. These are caused by certain local features or disturbance which may cause eddy formation. Well, जेतले मो बड़ा pipes ने भी in large long pipes minor losses गुड़ाको they are not as much as the major losses, so this can be neglected. Kintu in short pipes these losses are so much that they can also overweight the major losses. Now coming to the different types of minor losses. ए जो minor losses मु कहली से तारो हबारो causes कोन. So this happened due to the following factors. Either due to sudden enlargement of the pipe, sudden contraction, entrance of the pipe, exit of the pipe, obstructions in the pipe, bend in the pipe or certain pipe fittings. तो details रे आमे देखिबा. What do you mean by sudden enlargement? तो पानीटा जेतोले गोटे बड़ टैंक किंबा रिजर्वर रु मोर जेतोले रिजर्व जेतोले मोर पाइप रे मोर सपोज डायमीटर टा बढ़ी जाउची. You can see this is cross section 1 जेतोले मोर डायमीटर टा एतिकी रहउची, but again जदि मो cross section 2 को देखिबी तो डायमीटर मोर इंक्रीज हे जाउची. तो due to this change in the diameter, the change in the area, there will be a certain change in velocity जोड़ा कि मैं already continuity equation रे पढ़ी ची. तो due to this change in the velocity there will be energy lost due to turbulence, and it depends on the difference in the pipe diameter. In this case, if V1 is the velocity at cross section 1 and V2 is the velocity at cross section 2, then the loss of energy or head will be given by HE is equal to V1 minus V2 rho whole square divided by 2G, where HE is your head loss due to enlargement and G is your acceleration due to gravity. Now coming to sudden contraction. Sudden contraction माने pipe रो diameter टा suddenly decrease कर जीवो. So in this case you can see एठी diameter cross section 1 रे एतिकी रहिला, किंतु cross section 2 रे diameter मोरो कमी जाउचे. So पानी टा एम्ति curve हे की flow करिवो. And while the curve happens, there will be one point where the curve is the narrowest. Curve सबुडु पतला रहिबो ए जगह रे, and this is known as your vena contracta. Just like previous case, जेतले diameter रे changes हला, मोर velocity रे change हबो, and A portion रे velocity will be, as you can see, if B2 and A2 are the velocity and area of cross section 2 and AC is the area at the vena contracta, then the loss of head will be given by HC is equal to K V2 square by 2G, where
K is your another constant which is given by 1 by Cc minus 1 rho whole square. Cc kona? Cc is your coefficient of contraction which we have already studied, and this coefficient of contraction is given by AC by A2. So K becomes 1 minus AC by A2 minus 1 rho whole square. Now coming to entrance of the pipe. पानीटा गोटे बड़ लार्ज टैंक रु जेतोले पानीटा मोर पाइप भितर पसिबो, ऑफ कोर्स देयर विल बी अ रिडक्शन इन द डायमीटर. एज यू कैन सी एबे आगुरु एते बड़ थिला बट एबे तारो डायमीटर कमी गला. So in this case again diameter change होची तो velocity changes रहबो. Due to turbulence there will be again a eddy formation and there will be a sudden loss in the head. If V is the velocity of the liquid flow, then the loss is given by HI is equal to 0.5 V square by 2G, where again HI is your head loss at the inlet and G is your acceleration due to gravity. Again the same thing at the exit of the pipe. Pipe टा आगे पतला कम क्रॉस सेक्शनल एरिया रु गोटे बड़ क्रॉस सेक्शनल एरिया को जीवो. तो दिस इज सेम एज इन द केस ऑफ अ सडन एक्सपेंशन. तो sudden enlargement. So if the velocity is V again, then the head loss will be given by HO is equal to V square by 2G, where again HO is your head loss at the outlet and G is your acceleration due to gravity. Now coming to sudden some kind of obstruction in the pipe. Obstruction माने हैला किछि kind of hindrance किंबा pipe रे किछि particles मोर रही जाइछि. So you can see from this diagram एटा पाइप भितरे मोर एतिकी एरिया रो ऑब्स्ट्रक्शन हे जाउची. सो यू कैन सी जदि पानीटा मोर फ्लो करथबो एतिको एरिया रे पानी फ्लो करि परिबोनी. सो क्रॉस सेक्शन 1 रे द एरिया ऑफ फ्लो कमी गला. ओनली दिस एरिया एंड दिस एरिया इज वेयर द वाटर कैन फ्लो. सो इन दिस केस अगेन ड्यू टू ऑब्स्ट्रक्शन इट्स काइंड ऑफ द सडन एनलार्जमेंट, माने एठी पानी कम रु अगेन अधिकारे फ्लो करिवो. So due to this again there will be changes in the velocity and there will be certain losses. Jodi V is the velocity of the fluid flow, A is the area of the pipe, A pura pipe ro area jodi A, VC is the velocity of the liquid at cross section 1, that is your vena contracta, and A is the area of this obstruction. Then the head, the loss in the head will be given by HH is equal to VC minus V rho whole square divided by 2G. आउ जदि VC को अगेन मु कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन यूज करके जदि पकेली द इक्वेशन बिकम्स V square by 2G into capital A divided by CC into capital A minus small a minus 1, where again CC is your coefficient of contraction as already discussed. Now coming to bend in the pipe. जदि पाइप रो कंस्ट्रक्शन रे किछि बेंड रहउची, जदि मते किछिटा एंगल बनार रहउची, then again due to this bending the diameter will change and again the velocity will change. So due to this again there will be formation of eddies which will again help in the loss of head. If V is the velocity of liquid flow, then the loss is given by HB is equal to K V square by 2G, where K is your coefficient of bend and G is your acceleration due to gravity. Now coming to different pipe fittings. पाइप रे पानी फ्लो करिया पेंका जेमती मोर बहुत डिफरेंट टाइप्स ऑफ फिटिंग्स मो नहीं थाए. सपोज ए केस रे गोटे वाल्व लागि जे जे कि पानी रो अमाउंट टाकू रेगुलेट करिवो. केबे कपलिंग्स यूज कर परिबे डिफरेंट पाइप्स को जॉइंट करिया पई किंबा एल्बोज यूज कर परिबे टू गिव एन एंगल. तो से टाइम रे अगेन यू कैन सी एठी पानी रो फ्लो रो एरिया इज ओनली दिस मच. So there is again a change in the diameter and there will be again change in velocity and hence loss in the head, which is given by HF is equal to KV square by 2G, where K is your coefficient of pipe fitting and G is your acceleration due to gravity. So these were your minor energy losses. Coming to your major energy losses. जदि पानीटा मोर लेयर वाइज फ्लो करुची, प्रत्येक लेयर भितरे जदि एडा गोटे लेयर ता ऊपर गोटे लेयर अछि, देन दीज टू लेयर विल बी हैविंग सम रेजिस्टेंस. किछिटा फ्रिक्शनल किछटा फ्रिक्शन फोर्स किंबा विस्कस फोर्स मोर रहुची. सिमिलरली ए पानी रो लेयर रो चारि कोटे मोर बाउंड्री लेयर रहिला पाइप रो. ड्यू टू द बाउंड्री ऑफ द पाइप आल्सो देयर विल बी सम फ्रिक्शन. So due to all this friction there is a frictional loss
which is generally known as your major energy losses. So this resistance to the flow is your frictional resistance, and the loss in head due to this is known as your frictional losses or your major energy losses. These frictional forces depend upon the types of flow. जदि laminar किंबा turbulent तापेंगा different losses रहिबो, plus laminar और turbulent पेंका भी the laws are different. Now how to calculate this major energy losses? Major energy loss करिया पे major energy loss calculate करिया पे मो पाखरे दीटा equations अच्छी. I can use either of them. One is your Darcy-Weisbach formula and another is your Church's formula. गोटे गोटे करी देखिबा. First coming with your Darcy-Weisbach formula. So एठी Darcy-Weisbach, there was again a scientist जे की direct मोर formula देले. The formula is HF is equal to 4F LV square divided by D into 2G, where HF is your head loss due to friction. As it is a major energy loss, it is due to friction. F is a coefficient of friction which depends upon your Reynolds number. माने जदि Reynolds number is less than 2000, it is laminar flow, then F is equal to 16 by Re, and if it is turbulent flow, that means it is beyond 4000, then it is 0.079 divided by Reynolds number to the power 1 by 4. And L is your length, V is your mean velocity, D is the diameter of the pipe, and G is your acceleration due to gravity. मु ए इक्वेशन टाको यूज करके डायरेक्ट मु सॉल्व कर पारबी प्रॉब्लम्स. नाउ कमिंग टू द Church's formula. Again, this is another scientist who gave the formula of the major energy losses, which is calculated by HF is equal to F dash by rho G into P by A into L into V square, where F dash is a constant, rho is your density of the liquid, P is your perimeter, weighted perimeter of the pipe, A is your area, L is your length, and V is your mean velocity of the flow. एठी कौन हेबी? एठी मो hydraulic mean depth रो concept use कर पारिबी. The hydraulic mean depth, which is generally written as M, is given by M is equal to area by the perimeter. गोटे pipe as it is cross sectional, सेटपेंका तारो area is same as a circle, that is pi by 4 d square, and perimeter of a circle is pi d. तो ए इक्वेशन रे जदि मु पाई काटिली और d काटिदेली, the left over is d by 4. तो m is generally d by 4. जदि ए इक्वेशन रे, जदि hf रो इक्वेशन रे मु यूज करली ए p by a को ए जगह रे जदि m यूज करिवे, as I know m is equal to a by p, that means a p by a जगह रे पड़िबो 1 by m. तो 1 by m जदि यूज करली से इक्वेशन रे, देखो कौन है गला, HF is equal to F dash by rho G into 1 by m into L into V square. तो ए इक्वेशन रे मु कौन करिबी, V टाकू गोटे साइड रे रखिली आ बाकी सबु मु आरो साइड RHS को नै जिबी. तो इक्वेशन कौन हला, इक्वेशन हे जिवो V square is equal to HF into rho G by F dash into m into 1 by L. एठो V square रो जदि मते V बाहर करे रछि, मु RHS रे स्क्वायर रूट पके देबी. सो देखो V becomes square root of HF into rho G by F dash into m into 1 by L. जदि आकु टिके खाली रीअरेंज कर देली, टिके रीअरेंज करके जदि लिखिली, this rearrange becomes F is equal to root over of rho G by F dash into root over of m into HF by L. A equation रे root over of rho G by F dash is C, which is your Church's constant, and HF by L is your head loss per unit length, which can be written as I. तो A deta C और I को जदि मैं ऊपर equation रे पकेली, then the equation becomes F is equal to C into root over of m into I. This is your Church's formula. So a formula use करके भी also मु बाहर कर पारिबी major energy losses. So it's time to apply the concept. किछे न्यूमेरिकल सॉल्व करिया. गोटे क्वेश्चन देखिबा. A crude oil of kinematic viscosity 0.4 stoke is flowing through a pipe of diameter 300 mm at the rate of 300 liter per second. Find the head loss due to the friction for a length of 50 meter of the pipe. So न्यूमेरिकल सॉल्व करला बड़े आगे फर्स्ट 2 टाइम क्वेश्चंस पढ़ो.
राइट डाउन कि तुमको दरकार कौन क्वेश्चन रे फाइंड आउट करिया कौन कहिचे. सो इन द क्वेश्चन यू कैन सी फाइंड आउट द हेड लॉस ड्यू टू फ्रिक्शन. ड्यू टू फ्रिक्शन कहीदेला माने दिस इज योर मेजर एनर्जी लॉस. सो आई कैन यूज आइदर Darcy-Weisbach formula or Church's formula to solve the problem. First and foremost thing आगे सबू जाको गिवन डाटा गुड़ा लिखा. सो गिवन डाटा कौन देख आगे कहला काइनेमेटिक विस्कोसिटी ऑफ 0.4 स्ट्रोक. सो न्यू देदेला तुम 0.4 स्ट्रोक. देन कहला डायमीटर इज 300 mm, डी आसिला मोर 300 mm. रेट ऑफ 300 liters per second. रेट कहदेला माने एटा मास फ्लो रेट. सो क्यू द डिस्चार्ज और रेट इज गिवन बाय 300 liters per second. प्लस देखो लास्ट को कहदेला लेंथ है तुम 50 मीटर. सो L इज इक्वल टू 50 मीटर. एवरी टाइम प्रॉब्लम सॉल्व कला बेले मार्केट कि सबू जाको यूनिट्स गुड़ाक आइदर CGS किंबा SI यूनिट रहिबो. एबे एट द आई ऑलवेज सजेस्ट माय स्टूडेंट्स कि ए गिवन डाटा टाइम रे ही सबू जाको यूनिट सिंगल यूनिट रखिदेव. सो आई विल कन्वर्ट ऑल दिस यूनिट इनटू SI यूनिट. मु स्टोक जानी छे इज अ CGS यूनिट which is given by which is same as cm square per second. cm is CGS तो ताको SI करबे मीटर स्क्वायर रे. सो हे जीवो मोर 0.4 into 10 to the power minus 4 meter square per second. this is mm. so mm टा मीटर रे हेले 0.3 मीटर हे गेला. लीटर्स पर सेकेंड लीटर को अगेन मु मीटर स्क्वायर रे कन्वर्ट करबी. मीटर स्क्वायर रे कन्वर्ट करले 10 to the power minus 3 हबो. सो दिस बिकम 0.3 मीटर मीटर क्यूब per second and length 50 meter is meter. so SI unit it's okay. so आपको सॉल्व करिया पेंका मु जदी Darcy-Weisbach formula यूज करिबी. देखो डार्सी रा फॉर्मूला हला 4f LV square divided by d into 2g where f is given by the Reynolds number which is Vd by mu. so मते L दरकार, लेंथ दरकार, वेलोसिटी दरकार, डायमीटर दरकार आउ अगेन एटी न्यू दरकार. एवरीथिंग इज गिवन. वेलोसिटी पेंका मु q रु बाहर कर देबी. किंतु चेचेस फॉर्मूला विच इज गिवन बाय c into root over of mi एठी मो पाखरे c ही नाही. so I can't use चेचेस कांस्टेंट. I will have to use Darcy's formula. तो फर्स्ट मु वेलोसिटी बाहर करिबी. वेलोसिटी q is equal to velocity into area. so velocity becomes q by area and area is root of pi by 4 d square. so जदि q जगह 0.3 d जगह 0.3 पकेले मोर वेलोसिटी becomes 4.24 meter per second. then I have to find out the f बाहर करिया पे मते आगे रेनॉल्ड्स नंबर बाहर करिया अछि. तो रेनॉल्ड्स नंबर बाहर करिया पेगा Vd by nu. so Reynolds number becomes 3.18 into 10 to the power 4. as it is more than 4000 so f becomes 0.079 divided by Reynolds number to the power 1 by 4 which becomes 0.00591. तो v बाहरी गला f बाहरी गला मु डायरेक्ट आपका डार्सीज रो फार्मूला रे सबु पकई देबी. f जगह रे पड़ला l जगह रे 50 v जगह रे 4.42 then d into 2 into 9.81. this comes the head loss is given by 3.61 meter. so this it is just an example of one numerical. I have some assignment questions for you. एथरे बहुत सारा theory questions रहिला like what do you mean by pipes, what is the energy lost, different various types of losses, classify minor losses, state Darcy-Weisbach formula and Church's formula. there are also some numericals. please go through this numerical and thank you for your patient ears. if you have any doubt regarding the chapters then you can contact me at 8270609019. thank you. झीटीए तो माटी आम सामाजिक और पारिवारिक जीवनर मूल कथाटी से माने आगकू गले आगकू जीव संसार. आम झील मैंने आ पुओंकठू पछरे नाहांती. एबे तो बदली गलानी समय, बदली गलानी जुग. से झील माननकू आहुरी आगकू नहीं आत्मनिर्भरशील और स्वावलंबी करने ओडिशा सरकार सुदक्षा योजन सरकारी ITI माध्यम संपूर्ण मागणार जोगई देउछंती सबु प्रकार उत्कृष्ट मानर वैषयिक ज्ञान कौशलर तालीम. एबे आम झील रहिबे सबुठू आगरे सबुठू उपरे. मु सफल, मु कुशली, मु सुदक्षा.